My name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. And today we are watching Secret Crush on You episode 13. And yeah, I don't know what's up with YouTube, and I had this process where I kind of download the episodes from YouTube to be able to do sound editing, because I don't have a mixer thingy, so I can't split the sound if I record them at the same time. So I usually download the episode, record my reaction while watching, and then I merge them in my editing program. It's a whole process. I can do a Q&A on that if you want. But something with YouTube and how they upload stuff nowadays, probably because they don't like us downloading stuff on YouTube. I don't know. Has made it not working as well anymore, and it's a whole thing. And I just don't get. And today I can't ask someone because my usual tech guy isn't home. So I'm like, what do I do now? So I'm gonna try and screen cap this and do what I can to watch this. I've been trying for like an hour and a half since the episode was released, and I can't get it to work my normal way. So I'm gonna do it like normal reactors do, I guess, and screen crash. Yeah, make a little thingy down here. You can't see where I'm pointing, but yeah. So I'm gonna screen grab it at the same time as I am watching it, so the sound will be both the sound of the episode and my mic sound will be in one sound stream. So when I go to edit this, I can't edit my voice. So yeah, if you feel that me sounding a bit weird, it's because I normally edit my voice track a little bit to make it sound a little bit less echoish, because I don't have the world's greatest mic. It's one of the things I really want to upgrade. But yeah, I don't have the world's greatest mic right now. So I usually do a little bit of sound editing to make it sound a little bit less sharp and take off some of the edges. But I'm not going to be able to do that because the sound of the episode will be mixed into my voice this time because I'm screen grabbing it. It will be a faster editing process, but maybe a less enjoyable reaction for you guys. I'm sorry. If my tech guy was here, I could ask or call, but yeah, they're away. And it's getting late, and if I don't do this now, I have to go to bed because I'm starting to get tired. And I didn't want to do that because I know you guys are waiting, and I can't log into Twitter right now. I can't log into Facebook. I can't log into Instagram because if I do, I will get spoiled. And I don't want to get spoiled. So yeah. I can't I don't I want to be able to log into social media as well. So yeah, I hope you're right. We did this like with, I think in episode 11, the one that got blocked in half the world, I had to do it for one of the parts because something was messed up with that part as well. I couldn't get it to work no matter how I tried. Which is unfortunate because it really it makes my life, I wouldn't say easier because it's a lot longer process than a lot of other reactors do, but I think since I don't have the best gear, at least I can do what work the tricks I know to get it to sound and be better than it actually is, if you get what I mean. Yeah. By being a more complicated process, because honestly, this process is like, I'm not probably not even gonna edit. I'm probably just gonna upload directly from the program
recording today because everything will be here. But we'll see. Yeah. That's why sometimes my reaction takes like an hour or two longer than other reactors do to get them up, because I try to make my crappy gear a little bit better by doing some magic on it. Not that I, cut my reactions or do a lot of retakes or anything like that. I'm just trying to make the sound a little bit better, to hide the fact that my mic is not the best. So yeah, I'm sorry that you're getting a not as polished or whatever experience. Not that I think my reaction are that polished, because yeah, I'm still a beginner, but Anywho, that was long. What did we watch? What happened last week? Let's see. I need to think. Yeah, they. Oh, there was the bullying thing. Yeah, they kind of tried to shut down the bullying thing. Nua did this awesome thing at the basketball game where he like showed everybody, yeah, it's not thought that is chasing me, it's me chasing him, guys. Like, get it? He's trying to run away from me. I am chasing him. See? Got it? Stop it. Yeah. And then they figure out that one of the girls from the girl group was one of the earliest hate accounts, so they kind of shut her down by, being awesome. I wouldn't say rude, but being awesome. And then this copycat of Thor showed up. Like, he's a he's a spitting image. They called him a twin. And I don't know. I don't think he is. I think it's a scam. I think there is something going on there. Like, he's trying to do something with Nua and Thor, as part of the whole bullying scheme. Sky, yeah, he was adorable to Yao and tried to make him feel comfortable. Yao felt a little bit uncomfortable. Yao also started to getting gifts from someone else, and he accepted them, which makes Sky super jealous, like super jealous. But I can understand Yao as well. Like, he was probably very flattered. It was the first time probably that happened to him, and I know even if I would be in a relationship in that situation, if you have those images of your body, that you are super fat and you feel like you're not pretty enough, and been there. Like, oh my god, still don't think I'm cute. Every time someone writes, "Oh, you're so cute," I'm like, okay, thank you. So yeah, but I would have been super flattered as well, and I would probably accepted them, because I would have been so overwhelmed. So I can understand why Yao did that. He wasn't trying to make Sky jealous. He was just, oh my god, someone think I'm cute. Like, and I know, I hear you, but Sky think he's the cute. Yes, of course he does. But yeah, when you have these feelings like, no one will ever like me, I'm just too fat. Trust me, and you have heard it, like he had, like, every kind of affection like that will just, it will blow you away, and you don't know how to handle it, so you will just stand there and like, thank you. I feel happy and uncomfortable and happy and uncomfortable and happy. So yeah, I kind of understand him why. But yeah,
this is a really long episode and it's getting late. Because, yeah, as I said, I've been struggling to try and figure out how to do this. I'm still struggling to try and figure out how to do this. I'm not sure if it's gonna be any good, but let's try. I think it's an hour or 20 minutes or something like that. It's a super long episode. But yeah. Let's do it. Let's try. Okay. Talk to you afterwards. So he brought that home. Aww. ข้าวเจ้านิเทศปี 2เหมือนกันครับ Aww, we're gonna get a flashback for โดนจีบน้องครับกฎมันก็ต้องเป็นกฎสิครับรู้ไหม And we know that he had a crush on him. Like, did he have a crush on him before they ที่ met? ไม่เคยปล่อยให้ใครลำบาก ลืมของที่พี่เตรียมมาให้ได้ไงตัวเองร้อนอยู่เลยอ่ะ I'm looking at this in a different light now when I know he has this collection of, like, he was just so shy because he was, you know, crushing so hard. And yeah, the whole I don't believe it, he can never choose me. But he seems so happy. But yeah, he's gonna make Sky so jealous. But Sky doesn't know he's thinking about him. Tell him. ชอบมากใช่ปะตุ๊กตาตัวเนี้ยเอาคืนมาเลยนะก็ไม่ได้ชอบอะไรเห็นนั่งกอดมาตั้งนานแล้วก็บอกแล้วไงไม่ได้ชอบแต่แค่เจ้ารู้สึกดีที่มีคนให้ใช่ปะไม่ใช่รู้สึกดีแบบนั้นนะที่เจ้าหมายถึงคือพี่สกายเมื่อก่อนน่ะมีแต่คนพูดว่าเจ้ากับพี่สกาย See, I was right. I knew exactly how we felt. ไม่สมควรเป็นแฟน Been กัน there. เจ้าแต่พอเดี๋ยวนี้มีคนบอกว่าเจ้าน่ารักขึ้นมีคนให้ตุ๊กตาเจ้าแค่รู้สึกว่าเจ้าอาจจะเหมาะสมกับพี่สกายขึ้นมานิดนึงมั้งเจ้าครับพี่รักเจ้านะเจ้าไม่ต้องไปฟังคนอื่นแล้วฟังแค่พี่คนเดียวก็พอถ้าเจ้าอยากได้ยินคำชมอ่ะพี่จะชมเจ้าทุกวันเลยว่าเจ้าอ่ะน่ารักน่ารักกว่าเนี่ยก็ข้าวเจ้าชุบแป้งทอดเล่าป้าชุบแป้งทอดเลยล่ะน่ารักจนพี่เริ่มไม่มั่นใจแล้วอะไม่แน่ใจเลยเหรอครับไม่มั่นใจว่าพี่จะทนไหวไหมอะเวลาที่ได้อยู่ใกล้เจ้าแบบนี้
He looks so scared. It's only a kiss, I think. I don't know what he's asking for. ไม่เป็นไรครับ พี่ทนได้ I'm not sure he wanted that. If he's honest with himself. พี่สกาย Yeah, I think he's gonna. Here it comes. ที่จริงก็ไม่ต้องทนก็ได้นะ That adorable face, guy. Oh, they are so good actors. Like, you could see the confusion and the happiness in those split seconds. That is hard, people. That is hard. Because that is something you do naturally. Like, you have to be really in character to be able to do that with the eyes, like he did. That first confusion and then happiness and confusion and happiness. ชอบไหมครับ เจ้าว่า มันก็อร่อยดีเนาะ ถ้าอร่อยอ่ะ กินพี่บ่อยๆนะ Okay, you know me. I usually don't know what to do during these scenes. And I never like comment on anybody that they're hot and stuff and that these scenes are hot or anything, because, you know, as I said before, if I wanted to watch porn and go all of that things, I would do that. But that was pretty hot. Even I have to admit that. That was pretty hot. And I don't normally say those things. You know that. I usually try to think of something else because I never did know what to comment during these scenes. Because, yeah. You might not know this because I try to talk about a lot of things on my channel, but I'm super shy. Like, really shy. This is like an exercise in trying to open up more. Oh my god. Normally I don't get this affected by something with these two though. I can't even look. This is, I mean, I blushed before, but yeah, this was something else, people. And they didn't even show that much, but oh my god. Whew, that was something, guys. And I don't normally do this, you know that. I don't. Like... จะต้องคอนเพื่อ Okay, thank you, love you. Stop teasing him! Really? John? ไป I think he's just teasing you. Uh-huh. Uh-huh. What are you doing? Be nice to him. เฮ้ย ไอเหนือเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สกาย yes ฮู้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  Sky and Yao, I love Soanira. I really do. เฮ้ยขอให้มีความสุขมากๆนะครับพี่ จากกล้อง What?
มึงแต่โอ๊ยน้องอะน้องอะเฮ้ยน้องโอ๊ยโต What is happening? มาเร็วมาเร็วมาเร็วเอากล้องสวัสดีครับพี่โต๊ะสวัสดีครับจ้าไปโต๊ะกลับบ้านกัน มาอีกแล้วมึง โต๊ะไปทำของอะไรใส่น้องเขาอะทำไมถึงติดมันขนาดนี้เนี่ย นั่นดิมึงกูว่ามันเป็นโรคประสาทด้วยวะ ไม่ใช่ตอนเย็นมันตามมึงไปดูหนังเลยนะเว้ย Yeah, everybody's really uncomfortable. ไม่ทำอะไรหรอกนะ No, he will. He definitely will. แค่โต๊ะไปเข้าห้องน้ำอะ Yeah. ตามไปเลยแค่ดูหนังอะไม่รอดหรอกจ้า He's a stalker. มาทำอะไรหรอ Did you follow them to the movies? พี่โต๊ะครับ วัน He นี้ did. หนังสนุกดีเนาะครับ พี่โต๊ะชอบดูหนังแนวเดียวกับผมเลยครับ อ๋อคือเดี๋ยววันนี้น้องก้อง กับพี่โต๊ะได้ใช่ไหมครับ No. เอ่อเอ่อ น้องกล้องคะวันเนี้ยพี่ว่าน้องกล้องอ่ะกลับเองบ้างดีกว่านะคะ เพ Mm-hmm. ราะว่า รับบทนางภาระให้เพื่อนพี่หลายวันแล้วอะค่ะน้องเนาะกลับเองดีกว่าเนาะ ถ้าผมเป็นภาระพี่โต๊ะก็คงไม่ชวนผมหรอกครับ แต่ว่า พี่ก็ยังไม่เห็นว่าเพื่อนพี่จะชวนน้องตรงไหนเลยนะคะ Mm-hmm. ใช่ไหม แล้วพี่เกี่ยวอะไรด้วยเหรอครับ Now he's true color. ไม่ He's พูด coming เนี่ย out. ส้มเจ้าว่าใจเย็นก่อน พี่โต๊ะผมกลับกับพี่โต๊ะได้ใช่ไหมครับ No. Say no. Thaw, say no. นะพี่โต๊ะ Say no. Everybody here is supporting you to say no. ยังไงก็ทางผ่านอะเนาะ โอ๊ย What's wrong with Thaw? Why can't you say no? ขอบคุณนะครับ แล้วหนังวันนี้พี่เหนือคิดว่าสนุกไหมครับ พี่ว่าก็สนุกดีนะ พี่เหนือก็ชอบใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ผมอะชอบตัวละครหนึ่งมาก คล้ายพี่โต๊ะมากๆคิดว่าพี่เหนือก็คงชอบตัวนี้อยู่แน่ๆเลยครับ พี่ชอบโต๊ะ Yeah. A fake man ไม่ will ชอบ also. อะไรที่เหมือนโต๊ะ No. You're fake. Like, ต่อให้ทำให้คล้ายยังไง ก็เป็นของลอกเลียนแบบอยู่ดี uh-huh. ไปเถอะโต๊ะกลับคอนโดเรากันดีกว่า ครับ Bye. พี่เหนือสวัสดีค่ะก
ดีกว่า และกับปีกับปี Yeah, you're not allowed. You should give it up. Boy, give it up. เฮ้ยมึงดูดิลูกกูน่ารักมากเลยมึงดูหล่อเนาะเฮ้ยหล่อ มันจะไม่เห็น หล่อมึงหล่อเนาะลูก What is this? Oh, แกะดิ yeah, but you need to figure out who he's from because you promised him you wouldn't take things. I think. อะไรวะ เฮ้ย สวยด้วยนะ ไม่เอาจริงเหรอเจ้า อ้าว โต๊ะมันกระพริบตาได้ด้วยอ่ะเจ้า ให้คนที่รักที่สุด จากคนที่หล่อที่สุด Give it back. Give it back. Give it back. Yep. ใส่บอกให้กูไง Yep. But he figured out who was from. เจ้าให้ไม่ได้แล้วล่ะ มันไม่สวยหรอกส้มยาวไปเลย เอ้า มันไม่เข้ากับส้มหรอก เดี๋ยวเจ้าเก็บไว้เองดีกว่า พี่บอกให้กูอยู่เลย อ๋อ อันเนี้ยของแฟนเขา ก็ว่าเล่นใหญ่เชียวทำเขิน ไม่ต้องมาพูดเลย เดี๋ยวนะ มึงไปบอกรักเขามาตอนไหนเนี่ย ยังไงอะเจ้าบอกมาเลยนะ ยังไงพูดเล่าเลย สิงโตน่ารักดีเนาะ ไม่ต้องอย่าเรื่อง ค่ะ บ พู อก ด เล เลย ยังไง อุ้ยตามันขยับได้ด้วยอะ หยุดเปลี่ยน มี เรื่อง พัฒนานะ ใช่ คะมีบอกรัก ไม่บอกใช่ไหมงั้น เดี๋ยวโต๊ะไปถามพี่สกายเอง หยุดเลยนะ มึงไม่ได้อยากถามพี่สกายค่ะ มึงแค่หาเรื่องไปหาผัว ใช่ ใช่ Yeah. Very true. Very true. แต่เดี๋ยวกูจะมาเล่าเรื่องของน้องต้าให้ฟังแบบละเอียดนะ เลิศ เล่นโต๊ะเดี๋ยวโต๊ะไปก่อนนะเดี๋ยวกูไปก่อนนะ ไปเร็ว I love that Sky gets to see this though, because he's in that lion. Like, he gets to see their interactions. Aww. โอ้ย แม่งโคตรลำคาญอีโต๊ะเลยว่ะ ทำไมวะ ไม่รู้ว่ากูต้องแต่งตัวแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน Mm-hmm. แม่งไม่ใช่ตัวกูเลยมึง Told ya. จริง แต่มึงเนี่ยก็ลงทุนอยู่นะ อุตส่าห์แต่งตัวเนี่ยคล้ายมันอะ ให้ทำไงได้วะมึง พี่เหนือเสียชอบแบบนี้อ่ะ กูเลยไม่เข้าใจ กูว่าพี่เหนือทนโคบกับอีโต๊ะได้ไม่นานหรอก กูก็ว่าแล้วแหละ เอางี้ไหม เรามาพนันกัน ถ้าพี่เหนือเลิกคบกับอีโต๊ะแล้วมาหากู กูจะปิดร้านเหล้าฉลองพวกมึงเลย เฮ้ย เอาอ่ะ I don't think he will. ไป I really hope he won't, because he doesn't seem that interested right now. เป็นแบบพี่เหนือพูดจริงด้วย Mm-hmm. So what are you gonna do? I mean, I know you can be sassy,
ไปกินข้าวกันครับพี่โต๊ะขอโทษทีนะครับ พอดีเมื่อกี้ผมท้องเสียครับ เสีย จ้า แล้วนี่เราไม่ต้องไปฉลองที่ร้านเหล้าแล้วเหรอ ฉลองอะไรเหรอครับ น้องกล้อง ถ้าไม่ชอบแต่งตัวแบบเนี้ยก็ไม่ต้องฝืนแต่งก็ได้นะ Mm-hmm. พี่เจ้าหมายความว่าอะไรเหรอครับ โอ้ย ก็แปลว่า เลิกปลอมค่ะ พี่เรียนการแสดงมา ดูออกนะคะ Yeah, they can all tell. Knew I could tell like instantly. He's not interested, not at all. Be yourself. I want to see who he really is. อุ้ยคุณก้องอุ๊ยเก่งจังเลยอ่ะ สอนพี่บ้างสิอืมอืม แต่พี่ว่ามันคงไม่ใช่การแสดงแล้วแหละ Mm-hmm. มันติดจนเป็นนิสัยแล้วใช่ไหมก้อง พอเถอะนะก้อง พวกพี่อ่ะไม่ว่าอะไรก็ได้นะแต่พวกพี่ขอแค่อย่างเดียว ว่าอย่ามายุ่งกับพวกพี่อีกเลยนะ รู้แล้วก็ดี เพราะหลังจากนี้ กูจะได้แย่งมึงให้ถนัด Yeah, are you really though? เอาไว้ด้วยสิ น้องคะ พี่ว่าน้องอ่ะ กินไปเยอะๆก็ดีนะคะ คือถ้าพี่เหนือเขาจะเอาอ่ะ พี่ว่าเขาเอาไปนานแล้วนะ พวกมึงดูดิ ลงทุนปลอมเหมือนอีโตะขนาดเนี้ย พี่เหนือยังไม่เอาเลยอ่ะ คิดสิคิด ๆอีซอฟ Mm-hmm. ซ่อมวาเลนเซียค่ะ จะให้เรียกชื่อเต็ม อีพวกไม่มีคนคบ ไว้แพ้ไม่มีคนคบตรงไหนพี่ตั้ง4 คน ทุกคน ผลประกวดดังดาวออกแล้วนะดูสิก้องเกียรติงาม โอ้โห ถ่ายรูปเก่งกว่ากูอีกมั้งน่ะมึงมาให้กูสอนทำไมวะ โอ๊ยพี่โตะ We never did. นี่เลย Mm-hmm. Are you saying goodbye มา to? แล้วครับ เด็กบ้อง Aww. ขอบคุณครับ นี่รถโปรดของโต๊ะเลยนะ ร้อนไหม มันร้อนนะครับ พี่เป่าร้อนไหม So you dare to have him in your apartment now? Have you hide all the ร้อน stuff? ไหมครับ พี่ว่ามันยังร้อนอยู่นะ เดี๋ยวพี่เป่าให้อีกทีแล้วกัน อ
หายร้อนบ้างไหมครับ You know. พี่เริ่มร้อนแล้วตอนเนี้ย Mm-hmm. พี่เหนี่ยครับ ครับ สรุปพี่เหนี่ยรู้เรื่องนั้นอยู่แล้วเหรอครับ เรื่องกล้องน่ะเหรอ ใช่ครับ พี่ก็ไม่เชิงรู้หรอก แต่พอเดาได้มากกว่า Mm-hmm. เอ้า ก็ไม่เห็นจะบอกกันเลยอะครับ Because sometimes you need to figure things out yourself. นี่ Then you learn. ก็คนอย่างทีมา ต้องปล่อยให้โดนเอง แล้วโต๊ะไม่ต้องไปสอนเขาถ่ายรูปแล้วเหรอ จะสอนทำไมล่ะครับมันถ่ายเก่งกว่าโต๊ะอีกมั้ง จริงเหรอถ่ายรูปเก่งกว่าโต๊ะอีกเหรอ แกล้งเลยนะไม่อยากทิ้งเอ้า โอ้ กินข้าว มันนี่นี่โต๊ะครับ คราวเนี้ยรู้หรือยัง ว่าต่อให้มี10 โต๊ะมาอยู่ข้างหน้าพี่อะพี่ก็จะรักแค่โต๊ะนี้นะ พี่เหนี่ยพูดอะไรเป็นคุณลุงเลยนะครับ ถึงพี่เป็นลุงแก่ แต่พี่ก็ปวดโต๊ะนะ Cute. They are adorable. Yeah. ว่าแต่ พี่ว่า พี่ก็ชัดเจนเรื่องโต๊ะอยู่นะ แต่ทำไมยังมีคนมาทำอะไรแบบนี้อยู่อีกอะหรือว่า พี่ยังชัดเจนไม่พอ หรือโตย้ายมาอยู่กับพี่ไหม คิดอะไรแปลกๆอีกแล้วสิเราอ่ะ ไปอาบน้ำไป เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว Aww. ลุก มาไป So, did he ask him to move in or was it a fantasy? Someone help me. ไม่ไปแม่ขาดตกกระแสบนี่ตัวแสบไปเนี่ย Wait, weren't they supposed to eat? Don't waste food. You could probably reheat it. น้ำด้วยก็ไม่ได้ เป็นแฟนกันแล้วนะ Did you get? Oh god! Oh god! What is he gonna find? What is he gonna find? So, you're leaving him alone. I don't know if he's gonna understand this. Please understand this. I don't know if I can. ครับ Does he realize that there is something behind that? Yeah, he does.
All of photos of you. All of them. Can he understand this? Oh, please don't. Why does he look angry? Why does he look angry? Is he naked? What's happening? Yeah, he's naked. Why does he look so angry? Why is there so much dance music? Please, please make him understand. Oh, sorry. โต๊ะนี่คือ It's his worship wall. เซอร์ไพรส์ครับพี่เหนือคืออันนี้ผมเตรียมไว้กะจะว่าเซอร์ไพรส์งานวันเกิดพี่เหนือเลยครับแต่ว่าน่าเสียดายมากเลยครับพี่เหนือมาเห็นก่อนอ๋อ ขอบคุณมากนะโต๊ะโหพี่นึกไม่ถึงเลยอ่ะ It doesn't seem so happy. ผมว่าเจ้าน่าจะมาหามั้งครับเดี๋ยวผมว่าผมไปรับก่อนดีไหมครับ Why is there so oh no! I don't know if I should have my pillow, not because of shame, but because of please understand. Please understand. I can't take it if he looks I know it's hard, but try to process, Nua. Try to process. ต่อไปกินข้าวกันอุ๊ยขอโทษ Yeah, this is gonna be hard. ที่เข้ามาโดยไม่ได้บอก คือประตูไม่ได้ล็อกอ่ะ ไปกินข้าวกันไหม เหนือกินข้าวกัน They are having a กิน fight. ก่อนเลยกูมีเรื่องต้องคุยกับโต๊ะ Yeah, they're having a fight. Yeah, yeah, Sky, just take Yao and go. โต๊ะถ้ามีอะไรเจ้าอยู่ที่ห้องนะเจ้าอยู่ที่ห้องนะป้าพี่สกายต่อไปกันดีกว่า Yeah, Yao knew, so I mean. ไม่มีอะไรพี่สกาย Nua, what are you gonna do? What are you gonna do? So be honest with พร้อม him. จะอธิบายพี่ฟังยัง Be honest with him. I know it's hard. You need to talk about your inferiority complex. Like, Nua hasn't really understood the. Yeah, Nua doesn't really understand because he's not experienced it. คือผมแอบชอบพี่เหนือมานานแล้วครับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็เปลี่ยนชีวิตของฉันในทุกเวลาให้กลับมีความหมายแค่ได้มองเห็นเธอใกล้ๆก็ตั้งแต่ตอนนั้นที่ผมไปดูพี่เหนือแข่งบาสครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ชอบพี่เหนือมากก็ไม่เห็นอะไรก็อยากเก็บไปหมดเลยครับ ให้ผมช่วยนะครับ ไ
ไม่เป็นไรครับป้า Yeah, because he never thought you would talk to him. He never thought you would see him. You have to say that, though. You have to say those words, because เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งให้เองครับ tell him the entire story. Just in case. Oh, sorry. I forgot that I'm screen catching this, so sorry about that. That I can't shake my table that my computer sits on. The แบบนี้เหรอโต๊ะ ครับ look on your face. ทิ้งได้ไหมอะ ไม่ได้นะครับ ทำไมอะโต๊ะ Why? Yeah. ผมทิ้งไม่ได้ครับ Why? I know why, but เพราะว่าทุกชิ้นคือความทรงจำที่ดีของผมครับ you doesn't really understand. เผื่อว่าวันหนึ่งเราต้องเลิกกัน จะได้ยังมีของพวกนี้ไว้ครับ Yeah, he's still convinced. ครั้งหนึ่งผมไม่เคยมีที่ไหนในความทรงจำครับ You know, he's not that he thinks that you will Noah thinks he might want to break up, but it's not like that. It's just please understand, Noah. Please. He's insecure. ทำไมโต๊ะคิดแบบนี้อีกแล้ววะโต๊ะคิดเรื่องเลิกกับพี่ตลอดเวลาเลยเหรอหืมไม่ใช่นะครับ พี่ได้ยินเลยเวลาที่โต๊ะอยู่กับเพื่อนอะโต๊ะจะชอบพูดว่าพี่เป็นความทรงจำที่ดีโต๊ะอยากกอดพี่เก็บเอาไว้เพื่ออีกหน่อยจะไม่ได้กอดทำไมอะโต๊ะถ้าโต๊ะไปเจอคนที่ดีกว่าโต๊ะจะทิ้งพี่ไปใช่ไหม You mean you are insecure? ไม่ครับ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยครับ ผมก็แค่รู้สึกว่าพี่เหนือดีมากๆครับแล้วก็ถ้าวันหนึ่งพี่เหนือได้เจอคนที่ดีกว่าผม ผมก็จะไม่ล้างไว้ครับ ผมจะไปครับ ไม่ให้ไปโต๊ะ
พี่ไม่ให้โตไปไหนทั้งนั้นอะพี่ไม่ใช่คนดีเลยโตไม่ใช่เลยโตพี่เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง Oh, this is giving me a beautiful man vibes. ที่อยากมีโต๊ะอยู่ข้างๆเสมออะพี่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วโต๊ะพี่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้น He also has insecurities and things he's dealing with, and being popular is also hard, I think. อย่าพูด I don't know. พี่ I ไป was ได้ never ไหมอะ popular. Still not am, but หน้าโต๊ะครับผมจะไม่พูดแบบนั้นอีกครับขอโทษนะครับพี่รักโตนะอย่าพูดว่าจะเลิกกันอีกนะพี่ขอร้องละครับผมจะไม่เลิกครับผมรักพี่เหนื่อยนะครับพี่ก็รักโตนะI'm so glad that he talked to him and tried to understand, even if it broke him a little bit because he felt, insecure. It's not fair and sweat and all. Who cares? When you actually love someone, you don't care. I love that they show that. Yeah, maybe take down some of the photos. แล้วสรุปพี่เหนือยังโกรธผมอยู่ไหมอะครับ พี่ไม่โกรธโต๊ะหรอกแต่พี่แปลกใจมากกว่าแต่โต๊ะก็เป็นคนแปลกอยู่แล้วนี่ พี่ก็เลยไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เรื่องแค่เนี้ยไม่ทำให้พี่เลิกกับโต๊ะได้หรอกนะ จริงนะครับ But yeah, maybe throughout the food, because it will spoil. Even if you have it in plastic bags, it will spoil and start to smell. นี่ครับ มีกล่องนี้
แล้วก็กล่องนู้น แล้วก็กล่องนั้นด้วยครับ จริงๆแล้ว ทุกกล่องที่มีเข็มทิศใช่หมดเลยอะครับ โต๊ะ Like, what have you collected? อันนี้จากที่ค่ายใช่ไหม Yeah. ใช่ครับ พี่จำอันนี้ได้ จากงาน Open House ใช่ครับ คือ โต๊ะ Was that like the... โต๊ะอุ้ยโต๊ะพี่เหนือครับ คือเจ้ามีเรื่องจะคุยด้วยครับ He has the cutest little collection. It's fine. It's just an oddball thing they do in their friend group. พี่เหนือดูนะครับ And it's pretty harmless. พี่เหนือครับ ถึงมันจะดูแปลกๆอ่ะ แต่พวกผม ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ Hmm. พวกผม ก็เป็นแค่คนแอบหลงรัก พวกผมก็แค่อยากเก็บความทรงจำทุกอย่าง ถึงมันจะดูแปลกๆอะพี่ แต่ทุกอย่างที่ผมเก็บ หรือโต๊ะเก็บ มันเป็นสมบัติมีค่านะครับ เพราะฉะนั้น พี่เหนือ อย่าเลิกกับโต๊ะเลยนะครับ เจ้าขอ He won't. He has the best friends though. I love Yao even more now. น้องข้าวเจ้าครับ พี่ไม่เลิกกับโต๊ะหรอก พี่คุยกันแล้ว และเข้าใจกันดีแล้วด้วย อ้าว แต่ขอบคุณน้องข้าวเจ้านะ So แต่ cute. พี่คิดว่า กล่องเนี้ยมีคนที่อยากดูกล่องนี้มากกว่าพี่นะ โต๊ะทำไมไม่บอกเจ้าก่อนนะ ก็เจ้า ตัวจะบอกเจ้าแล้วว่า แต่เจ้าเร็วอ่ะตัวก็เลยบอกไม่ทันเลยอ่ะ ไม่ต้องมาจับเลย ไปเล่า งอนไปนู่นแล้วครับพี่เหนือ เจ้า น้องเจ้า Is he gonna find Yao's collection now? พี่สกายครับ Or is he gonna show him Hmm? that? เจ้ามีอะไรจะสารภาพ อะไรเหรอ พี่ขอดูหน่อยได้ไหม
That looks pretty normal. คือพี่สกายครับ ที่จริงคนเป็นแฟนกันเก็บของกัน ก็ไม่เห็นแปลกนี่เนาะแต่ว่าอันนี้มันก่อนเป็นแฟนกันอีกไม่ใช่หรอคืออุ๊ย He got so happy. But yeah, Yao's collection is a little bit smaller, a little bit more normal, I guess. Because, yeah, Yao said it's not that uncommon that you do memory boxes or something like that. I mean, come on, you probably saved a movie ticket or two from a date and... He's so turned on right now. เมื่อกี้อ่ะยังไม่เรียกว่าซนถ้าซนอ่ะเขาเรียกแบบนี้ I mean, I can't with these two. The waiting. No other BL couple, not a single one, has affected me as much as these two do when they start doing these kind of things. And I've seen Don't Say No. พี่ซนได้มากกว่านี้อีกเจ้า I think it's because I can empathize so much with Yao. I think that's why. It's not like I'm, you know... Good way to promote safe sex. I approve. ตาเจ้าแล้วครับได้แค่นี้เหรอ ไม่เห็นรู้สึกเลย Okay, but yeah, I can't. Now I'm back to my normal self. เดี๋ยวพี่ทำให้ดูครับ ว่าผู้ใหญ่เขาทำเป็นยังไง Except they have the best pickup lines. Ôi. ชักกระจีนะ สรุปว่ากำแพงนี้โต๊ะไม่ได้จะเซอร์ไพรส์พี่ใช่ไหม No, he's had that for a long รูป time. ที่โต๊ะสะสมไว้เหรอ Uh-huh. ใช่ครับ อืม แล้วทำไมมันมีแต่รูปพี่อ่ะ ก็ผมเป็นคนแอบรักนี่ครับ ผมก็ต้องเก็บแต่รูปคนที่ชอบสิครับ ท
โต๊ะแอบรักอะไร เรารักกันแล้วนะ รูปบนกำแพงก็ต้องเปลี่ยนด้วยไม่ใช่หรอ Yeah, it should be couple pictures. ได้เพียงเท่านั้นและฉันไม่หวังอะไรที่มากไปกว่านี้ก็รู้ดีว่าฉันเป็นใครเท่านี้หรือ พี่เหนือครับ คือศุกร์นี้ผมอยู่ติวด้วยไม่ได้แล้วนะครับ เอ้าทำไมอะโต๊ะไหนบอกจะไม่ทิ้งพี่ไปไง นี่ผมไม่ได้ทิ้งไปไหนซะหน่อยครับ ผมแค่ต้องกลับบ้านแล้วครับแม่ไลน์มาตามแล้ว งั้นพี่ไปด้วย ไปในฐานะลูกเขย พี่เหนือ โต๊ะทีโต้ยไปเจอพ่อแม่พี่ได้เลยทำไมพี่ไปเจอพ่อแม่โต๊ะบ้างไม่ได้ แต่ ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นน่ะ ถึงบ้านโต๊ะจะดุแค่ไหนนะพี่ก็ไม่กลัวหรอกนะพี่ไปด้วยนะ ครับ งั้นศุกร์นี้ไปบ้านผมกันนะครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ They're still half naked. But maybe get some pants? And what happened to him maybe moving it? ผมไม่ได้ตั้งใจแกล้งพี่ จริงเหรอตาพี่ลอยเลย So they unpacked one box or two? 'They seem super happy เมื่อ though. กี้ชอบไหมครับ พี่สกายเจ้าดีใจนะ ที่เป็นพี่สกายอ่ะแล้วเจ้าก็สัญญาว่า จะเป็นพี่สกายตลอดไปไอตัวอ้วนของพี่ อ้วนเหรอ น่ารักจะตาย ขอจุ๊บพุ่งหน่อยดิ ไม่เอา เดี๋ยวนะ อุ๊ยกัดทำไมอ่ะ ก็มันน่ารักนี่ครับ These, they kill me. They're so adorable. How many times I've said this during this episode? พวกมึงเอาใจเย็นๆโต๊ะ มึงเนี่ย เจ้าพรุ่งเนี้ยพวกมึงต้องไปสุพรรณกับกู สุพรรณบ้านมึงอะนะ ใช่ บ้านมึงเกี่ยวกับพวกกูอะ เออ เออ โอ้ยกูอยากให้คนไปเยอะๆหน่อยอ่ะ ไปเยอะ โต๊ะจะเอาคนไปทำไมเยอะๆอ่ะ เออ ก็หรือว่า มึงจะพาพี่เหนือไปด้วย เฮ้ย โต๊ะแต่เจ้าว่า What's up? มันจะดีเหรอพี่เหนือไปอ่ะ
จริงพ่อมึงดุอย่าง Very ไร kind of, yeah, I was gonna say, who's worse, พ่อมึงขัด mom, ปืนรอแล้ว sibling, dad. ก็ใช่ไง กูเลยอยากให้พวกมึงไปกับกูเนี่ยจ้า นี่ไม่ต้องมาอ้อนกูค่ะกูไม่ใช่ผัวมึง เจ้าติดงานเจ้าไม่ไปหรอก เฮ้ย เดี๋ยว งั้นชาบู1 อาทิตย์ ไม่เอา เจ้าก็ไม่เอา เฮ้ยหมูกระทะอีก1 อาทิตย์ ไม่ เอาอ่ะ เจ้าไม่อยากกินอ่ะกินเอง แล้วเนาะ ชานมไข่มุกด้วยก็ได้ ดิวพูดอะไรก็จบแล้วปะ จริงลีลา ไป แกแหละไป Everything. เจ้าด้วยเจ้าก็เขาด้วยดีนะ ไปเท่าไหร่เจ้าไปกับโต๊ะเขา ครับกิน Bribing with food. Guess that always works. อะไรวะ Touch. อะไรอ่ะ I still want to see the conversation when Daisy decided to start being more Day. กูก็จัดการเอง What Touch really think towards Touch. Yeah, what he เบะ thought ปาก about แล้ว it. มองบนเลยค่ะ มากันเป็นคู่ขนาดเนี้ย กูมาทำไมคะ เซ็ง แต่น้องส้มก็มีพี่นะครับ พี่ต่อก็ ออกมาไหน I want another. I don't want another secret crush on you, but I want a series where we focus on Daisy and Thought. And Torch. And Thorn and Sam. Like, I want to know their stories as จะบอก well. ว่าเครียดเรื่องที่บ้าน นี่ที่บ้านโต๊ะอะดูขนาดนั้นเลยเหรอ ก็นิดนึงครับ แม่ใจดีนะครับ แต่ว่า พ่อแค่ดุเป็นบางเรื่องอะครับ หรือว่าที่เหนือลองเปลี่ยนเป็นลูกสะใภ้ดูไหมครับหรือว่าพ่อจะได้ไม่ดุไหมครับ อุ้ยเฮ้ยเจอ สหน่อยไม่เหนือ แหมทำได้เป็น เดี๋ยวว่าจะเครียดนี่ไม่ต้องเครียดนะครับ พี่สัญญาว่าพี่จะใจเย็นๆ เอาชนะใจพ่อโตให้ได้เลย So this is what we're gonna do last episode. Trying to get Dad to accept. คือจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องนั้นนะครับพี่เหนือ ไม่ว่าเรื่องไหน พี่ก็จะพยายามให้เต็มที่นะ เฮ้ยพี่เหนือน่ารักจังเลยครับ ถ้าน่ารักแบบนี้อ่ะงั้นพี่ขอ What are you guys doing? Way too close, people. โอ้ยเฮ้ยมึงแทบจะใช้ลิ้นเดียวกันอยู่แล้วเนี่ย ไป ขึ้นรถ จะไปแซวเขาทำไมอ่ะ อิจฉา ไม่ใช่ลิ้นมึงแล้วหน่อยสกายไม่น่าห้ามเลย กำลังถ่ายวิดีโอเลย กำลัง ค่ะ เพลินเลย อะไรเดี๋ยวถ่ายรูป โอ้ย เจ้า ไม่แบก แล้วเราไปกันดีกว่า ได้ครับ ไม่มีวันนั้นสิ
Poor Niwa, he's used to the countryside, I think. Or maybe it's just that his friend is having a party on the truck. ถึงแล้วโต๊ะเฮ้ย บ้านถึงแล้วครับ บ้านโต๊ะสวยเนาะ เฮ้ยเนี่ยนะทุกคนไปแล้วทุกคนไปแล้วไปครับไปเอาแม่รอแล้วนะคะเลยเอาตายจริงแม่ สวัสดีครับ ขอยิ้วคิดถึงจังเลยโอ้ยของเยอะของแยะมาเอามาให้แม่ช่วยถือมาลูกมา ไม่เป็นไรนะผมถือเองครับผมนี่ครับแม่ของฝากครับ แม่เหรอ ใช่ครับ อุ้ยหล่อแล้วยังใจดีด้วยอะลูกเขยใครครับเนี่ยพ่อตึงจังอะทักหน่อยสิลูกมาเนี่ย Oh. Oh. กลับบ้านเป็นอะไรหมา ไม่ได้เจอกันนานนะ ส้มเดซี่พระเจ้า สวัสดีครับ แล้วที่เหลือนะใครอ่ะ อ๋อ คนนู้นพี่ทัศน์ครับพ่อ Touch, yeah. คนนี้พี่ต่อ แล้วก็คนนี้พี่สกายครับ สวัสดีครับ แล้วก็อันนี้พี่เหนือครับ รุ่นพี่ที่มหาลัยเหรอ มาทำไมเยอะแยะ อ้าว ก็เพื่อนลูกทั้งนั้นที่เราจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมให้ลูกมากันเหนื่อยๆขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่า แม่เปิดแอร์รอจัดห้องให้แล้วเรียบร้อย ไปมากันเหนื่อยๆเร็วๆ ไปครับไปเร็ว มา ไปครับไป ยังไงส้มสวยขึ้นนะ Yeah, that's not gonna be easy, Niwa. I think. เร็วครับเธอ ไปก่อนนะครับ ครับ ไป So, Dad is not that happy? Okay, so that was Secret Crush episode 13, right? Because not like next week is the last one. The last one! What are we gonna do with our lives, people? How am I gonna survive? I mean, a miracle of the teddy bear thingy ended. I haven't watched anything yet, but I'm probably gonna do that this weekend and record those. And this is ending next week. Where are my quality BLs at? Like, what am I supposed to do now? Okay, I still like plus and minus. But you know. You can't end next week. I'm gonna have a panic attack. No, I'm not gonna have a panic attack, but almost. I'm gonna have like separation anxiety or something. So yeah, this episode was the first time I think you actually saw me like, I wouldn't say hot and bothered, but you know, a little bit like a more normal reactor where I actually was like, this is too much for me to handle. It's not bad. It's not,
there is something about it that just makes me, yeah, like, and yeah, like, I wasn't like that with you and Toss scene. I mean, they weren't bad. Like, they were very good. These kind of scenes, they had very good message with safe sex and all of that. But this, yeah. And I mean, I watched a lot of BLs, like all of them, everything. And this is the first time I felt like this, guys. Yeah. Normally I don't do that. Like, I mean, I can get a little bit embarrassed. I can probably, like, get a little bit of red on my cheek because I'm, as I said, super shy. And I get easily uncomfortable with these kind of scenes. Not that, you know, I think sex is something unnatural and you shouldn't, you know, and I can talk about it like this, but there is something about me knowing I have a camera on and watching these kind of things. It's a bit awkward. Everybody, I think, would feel like it was a bit awkward if you have any slight shyness in you, and I have a lot. And I never know how to react because I don't want to be one of those reactors that is accused of, like, thirsting after these boys because they are boys. Like, I am older than all of them. And I'm a girl, and, you know, I try to be a bit respectful. I know it's their work. I know it's made for, like, audience and not just, like, gay audience or men or women. It's just made for audience, no matter who is gonna watch it. And to be honest, it's mainly for women. So this was, like, I would say there was zero male gaze in this scene, and maybe that's why it affected me so much, because it was more from I don't know. It was just something about it, and I feel like I need to talk about it because it was a first for me, feeling that way, watching these boys, and I'm a little bit shocked that I actually, like, it affected me that way. Because, as I said, I tried to be very respectful, and I tried to look more at the story than the hotness, and, you know, I don't... Those shower scenes where you just see a sick packs, I kind of roll my eyes at them because most of the time they have nothing to do with the story and all about, you know, selling stuff or selling the series. And for me, I think I talked a little bit about this before, that I don't mind hotness. Like, obviously not, because, like, yeah, you just saw that, and I don't mind it at all. But for me, it has to have an integrated part of the story. I don't want it to feel like a thirst trap. I don't want it to feel like, oh, we're gonna sell this hair washing product now by showing this hot man. Like, I am from a Western country where, you know, in the 90s and early 00s and mid 00s, when I kind of grew up, well, I don't remember a lot of the 90s, but, you know, a little bit. Yeah, that's how old I am. These were the commercials that were running. I mean, when was that? Who was that? What was she called? Nicole something? I remember they had to take her, like, underwear commercial down because people were sliding off the street because they thought it was too sexy or something.
I don't know. But yeah, like sell things with a body was a very big concept, and we had a very hard discussion about that kind of commercial here in Sweden. And like every time we see that now, you hear at least one like, aren't we past the whole sell things with a body, no matter what, if it's female or male? It's just not that attractive to us anymore. So when I look at these BLs, that's usually like what goes through my mind. Like, okay, yeah, I get it. You want to sell this series and people sex sells. I get it. Thirst traps and all of that. So usually I kind of roll my eyes, or I'm like, okay, are we done now? Good. There have been a few times where I actually felt like, you know, this was important for the story. Like in Bad Buddy, there were moments that they obviously had sex and they were important for the story. And this one felt like that too. This was a breaking, very, I wouldn't say breaking point, because that meant that, you know, they broke up or something, and they didn't. It was just a very important point in their story, and it was done in a very beautiful way. And I think that's what's got to me. And because, yeah, as I said, Yao is probably my favorite of them all. I love them all. Like, I love them all. But Yao's body issue, insecurities, and how he sees himself, I feel him so hard. Like, so hard. Okay, I don't cry like I did with Daisy's. That just, yeah, that was a mess. But Yao, I can understand exactly what he's thinking 99 of the time, because I have had the exact same reaction on a lot of things. So I think that's why as well, because I see myself so much in that character. And yeah, I know he's a boy and I'm a girl and, you know, all of that. But I'm also like, for me, I call myself bisexual because that's what I grew up with. But today I would probably be dubbed pansexual. Like, I don't freaking care. One of my biggest crushes in life started off as a boy and is now a girl, and I still have a crush. So, you know, I don't care. I just don't care. Whatever. That's not what attracts me to people. So, yeah, I think that's also why that might affect me. This was a super long rant about one scene, but to me that was just, yeah. Sorry if I made some of you uncomfortable. I'm kinda uncomfortable with my own reaction, to be honest. I feel a bit ashamed to put this up on YouTube because, yeah, it's so far from who I usually am. And I feel like some corner of me feel like I just sexualized these two boys, and I don't want, yeah. I don't think that's what I did, to be honest. I probably reacted like a normal human being, but for me that was a first. So it feels odd. It feels really odd, and I feel like I have to try to explain myself or something. I don't know. And I don't know why, because I mean every other reactor, boy or girl out there, probably went like, oh my god, I'm dying, it's so hot, and yes, come on, people. Like, but for me it feels so alien to react like that. So yeah, that's why I have a 10-minute long rant about it.
because I can't wrap my head around why I did that for these two. Well, I can, but you know, I had to process. Sorry for bringing you along with this very weird processing thing, but I had to process. Yeah, now I need the pillow of shame for my own thing. I can just see the comment field about this. Oh, yeah, but as I said in my channel update, you get my unfiltered reaction and my unfiltered thoughts. I don't have a script, I don't do retakes, and just babble along until I felt like I have got it all out. Yeah, so that happened. What else happened in this episode? A lot. Like, oh yeah, we haven't even touched on Yua's and Saul's. Oh, I was so stressed. Oh, yeah, that was. Oh, I'm so glad that Yua actually, you know, took a while to process and like talk and just don't, yeah, because there were a number of ways he could react it, feeling uncomfortable, gotten scared that Thaw is gonna break up with him, feeling uncomfortable that he's idolized in this way. You know, there could have been a gazillion ways this could have gone wrong. But Nua really tried to like understand, I feel. And that made me very, very happy. Very, very happy. Because it's important. And I know, I mean, Thon knows deep down that this is not... Yeah, as I said to Kong, this is a habit. You should try and break it. Like, he knew what he was talking about. It was from experience. So I wonder if we're gonna see him again next episode as well. If he's gonna do something weird. Hopefully not, because Nua is really not interested. And yeah, we met Dad. Dad seemed strict, but I'm not sure, because I think Ta said that it wasn't the whole boy, love boy thing that was the problem, so I'm not sure what is the problem. But we will see, I guess. Okay, this was a super long rant because, yeah, I had a lot of processing to do. And apparently I wanted to do it with you guys. And it's after midnight. So I'm gonna try and edit this and try to make this get sound half decent and get it up. And I really need a better mic. I know. Next month when I get my salary, that is one of the things I'm probably gonna buy. Even though I should probably save some money, but I really want a new mic and some good lighting. Because it sucks. And I want to up the quality of my videos. Because there are a lot of you liking them. Yeah, and I don't say this enough because I have my fun little graphic, but you know, do that, like, subscribe, comment. I love reading your comments, especially on this show. So laugh at me in the comments if you want. Just don't call me a creep, please, because I can't handle that, because I feel a little bit creepish. Be nice to me. Yeah. And I will talk to you next time. Okay, bye!